að mig að halda allar hönd sér ég gerði það. Við hoppuðum og hring snérum þar saman og hún var miklu á kafar en ég. Það vakti mér furðu hvernig mér gekk að gera eins og hún. Og hljómsveit Jan Moravec fluttu lag 12. september á gömlu Dönsónum. 12. september var dulnefni sem að Freymóður Jóhannsson notaði.